Muaj qee leej qee tus uas yuam kev deb es yuav rov qab los tsis tau, yuav mus lawm tom ntej los tsis yog caij nyoog. Muaj qee leej qee tus zoo li ntawd mas yog txoj kev ruam los thaiv txoj kev paub lawm. Vim hais tias lub ntiaj teb muaj kev phom sij ntau yam, yog hais tias yus ntse tsis txaus paub tsis meej, mas txawm hais tias yav tag dhau los koj twb txeev yuam kev lawm los hnub no yeej tseem yuav rov qab yuam kev dua thiab. Vim hais tias koj txoj kev hlub uas muaj nqis ces tsuas yog koj tus niam nkauj txhab qaib txiv nraug txhab noog xwb, neb ob lub siab thiaj li dawb huv xwb. Dua li lwm tus ces luag yeej tsis muaj kev hlub rau koj tiag. Lub teb chaws vam meej npaum li cas mas koj yuav tsum muaj kev txawj ntse npaum li ntawd, es tsis txhob mus qaug hlub ntseeg lwm tus tej lus qab zib uas nyob rau hauv huab cua Facebook, TikTok. Thaum koj xav tias yog luag hais tiag, thaum ntawd koj tab tom yuam kev. Thaum uas luag tab tom hais lus qab zib rau koj, thaum ntawd ces koj tab tom raug ntxias. Vim hais tias lub ntiaj teb no kev hlub tseeb tiag tsis muaj tsawg tus yuav pub tau rau koj. Thaum uas koj tab tom xav hais tias luag lwm tus zoo tshaj koj tus txij nkawm, thaum ntawd kuv yuav qhia rau koj tias koj tab tom muaj ib lub khuab. Thaum uas luag sau ntawv hais lus rau koj es koj cuab muaj kev cia siab rau luag, thaum ntawd koj tab tom yuav poob tsim. Thaum uas luag hais lus qab zib rau koj, ntshe koj yuav xav hais tias luag nyiam koj tiag, tiam sis qhov tseeb tiag luag tab tom rhuav tshem koj. Thaum koj qaug quav rau luag lo lus qab zib, thaum ntawd yog luag tab tom khwv tswv yim yuav sim koj lub cev kom luag paub hais tias koj lub cev zoo li cas. Tab sis ua neeg nyob kev paub koj muaj tsis txaus, kev kawm los yog koj muaj tsis txhua, es koj tus kheej xwb koj twb tsis muaj peev xwm saib xyuas tau. Yog hais tias koj ntse tiag thiab paub txaus lawm, ua cas koj ho nyeem tsis tawm thiab paub tsis tau hais tias luag muaj kev hlub npaum ntawd, ua cas luag tsis muab tej lus zoo mus hais rau tus neeg tsis muaj tswv? Lus zoo coj los hais rau neeg muaj tug ces yeej tsis yog lus hlub, tab sis yog ib lo lus saib tsis taus luag. Es ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws los yog tsoom niam tsev sawv daws uas nej muaj txoj kev xav li kuv hais no, yog nej xav tias kuv cov lus no muaj nqis tseem ceeb thiab no, thov muab chem tawm mus rau ib tsoom phooj ywg sawv daws tau nrog nej mloog ua ke thiab mam li sib ntsib dua.